Saja titiang uningayang titiang mungguing okan-okan dané Ki Balian Batu. Oh, inggih, carca titiang mangkin mungguing okan-okan dané Ki Balian Batu suang-suang punika. Sané kapertama punika uningayang titiang, ketah kabaosané pinih Wayan, mapasih ipun Ni Luh Guru. Ketah kabaosané pamadé punika, utawi sané nomor kalih punika, boya wénten tios Ni Luh Wali punika arannyané. Mungguing sané pinih Nyoman punika taler okan dané istri, sané mapesengan raris Ni Luh Kasub punika sampun kaloktah. Inggihan taler uningang titiang sané pinih papat, sané kabaos pinih Ketut punika, taler punika pawakan istri. Boya wénten tios Ni Luh Keber punika wastannyané. Riantukan pahnyané punika patpat, sané mabalih putu raris mapesengan punika Ni Luh Sengkerong punika arannyané. malih kakalih, putran dané niki walian batur, séda kantun wimuda punika kawéntenané. Wararis kantun pasuécan Ida Sang Hyang Widi, mawetu malih siki wénten okan danéné sané mapasih I Ketut Lengkané punika. Raris yén bacak titiang makasami, okan dané ki balian baturé punika. Makasami punika okannyané istri utawi luh. Kéwanten asiki sané lanang, sané kaping untat, sané mapesengan I Ketut Lengka.